Hwnkhe ready wng tonglaikha thalaina bagwi chwng. Jotono ready wng tonglaijak jak. Tini aro thangwi mamwi rok ma songlainai. 600 jona borokni bagwi. Kainwi bus, chwng 43 jon borok lamani bagwi bus kainwi ma nakha. Tabuk thalaisinai. Eko oro chwng tongmani jaga. Sokphaikha o jaga no program rok wngnai. Masana masana sira bai role. Waisa, wani, waisa, waisa. Na jeans pant ba ra kare thana se tu bi. Long pant kolok nai. Long pant kolok nai. O jeans pant ba tene kine thai. Ke no na mo te ke ba jeans ya ba jeans ar mo to ke tu tu thong ba ba. Omo ni. Vlog. Hamsuk kwtal. Ang ta. 600 jon borokni bagwi mamwi ma songlaio, chini Tripurani chamungno songwi ma chario. Dimasa rok, Bru rok bongni chamungno songwi chario, omo hai khe chwngbo chini Tripurani chamungno songwi charina bagwi ready khe tonglaio. Awang bangwi, akhwi, wahan mosteng, tohar mosteng, tei wahan mui rok, tei awang thokthok rok. Jotono samung khlaiwi pailaiya hwnwi. Omo khe guriya, guriya ni song tongbai. Awang bangwi rok kwbwi kari bai sa ori kari bai phai ori tongkho. Dara song. Adi, adi, adi. Bahan sui tongo. Ordek mui songnai tei ordek hwnkhe rwgwi moso khainai. Photo ya video se awan bangwi kari tongo. Dara awan bangwi kari tongo tei ordek. Sabo kosto khe khaikha awan bangwi. Wak tokha noni bagwi bwtharwi, kwragwi tokha tabuk. Tabuk sabo kwragwi tong, chwngno kwragwi tongo. Khai tongo aste aste. Tam khai tongkha khe? Noni bagwi mosla ready khaio, wak bahan songnani. Bahan mosdeng ni. Wak bahan songnani. Songnani, mosdeng khaya. Mosdeng alada tongo. Wahan kai mui song chanai ta. Yango khe lengbaijak. Samung khe lengbaijak. Ani khe se body phunuk. Tei sanga nama. Yang sar awan kol tongo, omo kolnani jekhe phan nango. Dara khai mangso no mosla rok mix khai tongo. Mangso mui songna bagwi wahan. Abo tamo bahan la? Omo wahan tei ode tongkha. Wahan bai pohan mix. Pohan bo tongo. Ha? Yang mora bo makha bo, thar kaisa kotorma makha bo. Yango khe bai chakhwi songwi tongo. Yango bai khe bini chakhwi mui tongwi tongo. Chakhwi ni bahai motom motom khai tongkha. Sida rwngno chakhwi. Tam tam bai oro muya bai laiphang simi da. Wak bahan bo. Omo khai tohan, tohan rwgwi mosdeng khaijak. Tohan mosdeng. Yango wahan mosdeng khaina bagwi. Tamo wak yakung da. Te dos din sona ngom dikheno. Mung kha bai, awa. Tei kisa tongkho, omo uko kholobwi rikha. Tei kisa pore wngkha, kari sinai ta. Ha? Soup kari na nai tongo tabuk. Tamo chicken soup da? Abo da bangai soup. Bangai soup abo khai. Yak yo kha lungkha ta. Kharma singsa ba yak lumjak tongkha. Dara sa. Song bai kha, suk bai kha, cha bai kha, nwng bai kha, tabuk hwnkhe room o thang sinai. Khwna exam tongo, aboni bagwi dati thang kisa pori narwk nango. Online exam bwlamoni bagwi uanaya. खाना खा लिया? हाँ, खा लिया। First time होगा ना यहाँ में? हाँ, यहाँ पे तो फर्स्ट टाइम है, बट आसाम में तो बहुत बार आया प्रोग्राम करने के लिए। कहाँ कहाँ गए? गुवाहाटी? गुवाहाटी, गुवाहाटी में ज़्यादातर। अच्छा। गुवाहाटी बाहर भी गए, उड़ीसा, राजस्थान। अच्छा। हम तो कॉलेज से है ना। अच्छा। तो कॉलेज में आता है।